so pati pati. Let's give a clap offering to the Lord. Pati pati atu le atua. Whamamafa ia ilau pati pati. Pati pati i le atua. Pati pati atu i le anganga pa ia o le atua. Hallelujah. Le swafa man malo Yesu Keriso. Tātou wali ima le tātou whaola. O te whaafeiloa ia tuai. Ele tātou a inga i le tai au. We are family of God. O tātou o le a inga o le atua. Ta mamati nā, le au talavou tama mateine se o lava I whana witi. Ia whaafelo I atu I le suafa manumalo Yesu Keriso. Families and friends that are here today, I would like to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. He is the reason, the only reason why we're here. Ele nei tai au. La tau fo yo mai mo mai nei tai au. I would like to greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Tātou sauni ngal nei tai au. Tā pena lo anganga, tā pena lo loto. We are here for one reason. It's to worship God, our only true God. The God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. The God of all creation. He is the King of kings. He is the Lord of lords. For my upole fai salamo, I will bless the Lord in all times. Amen. Pe ole upole atua nei tai au. O awha whita auli o awha inga tā mea uma. Awane inga loa I lau vi inga. Awane inga loa I lau whafta I le atua. Because God has a purpose for you. God has a purpose for me. And thank God we're still alive. Ile nei tai au. There are people, like how we heard yesterday, the passing of some of our great servants of God, leaders in our nation. They serve God faithfully. Amen. But now their time is over in this earth. Amen. But thank God you and I were still alive. So, tāu ai le vi inga o le atua, tāu e lau whaftai le atua ni tai au. Pe yo upo le whai salamo. I will bless the Lord in all time. Tā pena iai lo loto ni tai au, tā pena iai lo wanganga. Ina ia mawalunga se vi inga o le atua. Let us pray. Lord, we thank you for this beautiful day. We thank you for the life that you give. We thank you that we are here today because of you. And you alone. Mātou sauni e tāpua iatu ia te oilo mātou atua. Ia mawalunga, ma ia mawalunga pea lovi inga. Ile nei tae au. Whaamanuia o ele amataino nei tāpua inga. E mea umalava o le amātou whaia. E iei lau whaauunga i le worship team. Ai maisa o mātou uma. Ina ia mawalunga sovi inga I le nei tai au. Whaamanuia o ele amataino nei Sauniga. Se ia o lava ina whaiuina. Tu mawatu ia te o ele vi inga le whaamanuma le whaanetanga. Amen ma amen. Tu ina atuk tātou tim nei tai au. Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Fala talata pelo hanga ile tua le tayao. Aulo su mai le tayao le fala le tua. Ola utatalo. Wa esu su mai malo now. Lo now e te fia no foi le mamalo le tua. Olo loto now ye ma holunga se vi inga le tua. Ila upese, ila usiva, ila ungayoi. Ola ufamalo si te oelo tamalo tina. Lo uso lo tuangane le fanau. So se mea e te whaiele nei aso. Whaie na ia mawalunga le viinga o le tua. Sauni la ia e whaafoi le tua le viinga. Ave ia ilo ato toa. Wa whamai salamo. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Whamai ina o tau tofo. Ma ia o i tau lua. Ele lei Yehova. Whaamanuia fo i le tua i tangata i whaatuatua ia te ia. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yehova, o te vivi ia te oi. Ia fai pesenga fo ia te oi. Awa ua sili lo alofa I mea uma I le langi. O lo whaamaoni e o iao le atua e sili lama oe. Tua malosi malaru e matsauzia ele ai Jesus Yehova ole alefa vale omeka le amata. Oh,
Ia vi ia oe lo mato watua e whaavavau. Awai pa ia e mamalu e sili lava oe. Pe la mato pepese ma ala langa ma se o mato lima ia te oe lo mato watua. Awa oe o le tupu o le langi ma le lalo langi. O le atua o tangata o la uma o lanu mangangana. E ifo ia te oe tuli vai uma. E tau e lau whaiva e pa ia lava le suafo Jehova le atu. Ia tu mau ia te oe lo vi inga. Nei ma so umai o oi le whaavavau. Lo mamalu ma lo anganga pa ia o lau whaau unga ia whaaua wina pea lea. I le soifua o tangata e maisa o lo mato wola. Whaaftaita mai le nei tae au, lo mātou langona ina lo mamalu i le menei. Ia vi ia oe whaavavau. Amene, ma amene. Toi ave e sau tau langa pati i le atua i le nei tae au. Toi whaamamafa i eilau pati. Pati atu i le atua i le nei tae au. Hallelujah. I liu le tangata na yo o tafa, turn to the person next to you. Mai whai ai, whaamanuia le atua i nei tae au leo tapoe. Ia, whaafetai tātou walala mai lalo. Hallelujah. God is good. God is good. And all the time. E le lei le atua. Taime umalava. Lua pati male aleluia. Lua pati male amene. Ia, toi avele o sau pati te le na mo le atua le tae au. Hallelujah. Ia le atua wha ma lo ta puai. Wha ma lo vi le atua le tae au. E se ala ngona o lo iai le mamalu o le atua. E ngalo ai ti ngā. E ngalo ai wha fita uli. E ngalo ai wha nonoa. Pe a tātou iai le mamalu o le atua le tae au. Te mara o e tele se taimi o le tae au. Te whaalongolongo e le upo le atua. Vai ai mea wanga I mai nei vai tau o le tau sanga ma le soifuanga. In this season, there's a lot of going on at the moment. Amen? In the world, in the communities, in our family, in the church. There's so many things. Ke loa e tā ua lava le upo le atua. I la ia se tali o le vai tau neu tātou iai. Wanga o le upo lava le atua. If you look at our homeland, in le vai tau tātou iai. O no whai atola o whaasoe to ina e tai au le ia mau. O le mele mana o mia Samoa. E mana o mia ni tangata e ola mata ta'o I le atua. E mana o mia ni tai. E mana o mia ni kerusiana. E ola mata ta'o I le atua. Nanga o ngai a fua uma mai iai whaai unga ma mea uma. Pe a mata'o le tangata I le atua. E le nei tae au. Sauni lau loto. E le nei tae au e te whaalongolongo I le whionga le atua. Ma maa o ale me suma I le tatou whaila unga I le nei tae au. He's a great man of God. He's a great servant of God. He's a good friend. I know him for a long time in ministry. Whaaftai le atua. He's also a single man. Amen.
But I'm so blessed with this man, the way he served God, the way he served in the ministry. It's a blessing for me personally. Ole ava no tau le tai au. Ya la sa une fa longo ile fionga le tu o te fie fa lo atu tatu fa la unga ele nei tai au. Ya un songa ya ma olu fai. Ya amele mai sa pati nei tai au. Let's welcome our speaker this morning. Hallelujah. Ave ya isa pati le nei chai au. Chai team. La i chai au le upole atua fa felo ia tu. Le suafo Yesu le Nasareta yo tatou matua fa le nganga. Fionga le aloli ya ngalu malimana mal faltua eni mal no foalo. Sungal sui fai au ya tangaloa mal faltua ya na ai mal no foalo. Sunga ya wao mola tu faltua. Mamalu al maftanga tama. Maftanga tina. Tama talavou, matene talavou. Se yo ya tatu fana witi. Fa felo ya tu ya ti o le suafo Yesu ke risolo tatu faola. Fa felo ya tu fo inisi o faina fe le malo le tu ne chayao. Fa felo I fa pito ya ti o le suafo Yesu. Na tu o stangata o fa manianga ne chayao. I le maftanga ni. Whaftai tamau ngā luenga mo nei awa noa. Tō e tatala ai le pule laa mo au. I le nei chai au. A o iei lau tusi. So e lau tusi le soto lom tau pe tolsu matolu. Fai upo suma le ono, se io lona fai unga lona lua suma tolu. Ma na ia pe a tātou fai tau whātasi ai, a maua lau tusi sei amen. Tātou fai tau ma le sifulu ono, fai tau. Walo whangia ue oe. Wa toa malonu. Na o lea, ina ua e fio atu whātasi mai mātou. Mana e seina leo I mātou o au malo nuu, ele nu umalava I whangai leo. Whetalai mai leo mo I atu. Whai mai e, o te whai alava. A wā walo whangia o ea. O au ilo foi o ilo lava ingo.
Hallelujah. Tau tuina se fai upo lua sfumatasi. Olo whapea mai le atua ia Mose. Whauta i le mea la talatane ia te au e te tuai. A o iane o na e loa mai leo lo umamalu. Hallelujah. Pa ai se mea la talatane te tuai. A o iane o na e loa mai leo lo umamalu. A sue se au tua le tātou talanga nei tai au. E ka le sia. Fai e oe le mea e te iloa le mamalu o le atua. Fai e oe se whainga e te iloa le mamalu o le atua. Aleluia. Amu ia Mose wa ai le mamalu o le atua. Au ita nei. Ta fia mata matai le mamalu. Te iloa lau te talo foi lea. Ia tātou wa aia le mamalu o le atua i lau soifua mara wola. Tātou te ngālu lua i la ngāluenga. A ele eise atu nu o le lalolangi. E tā ofi mamalu pei o Samoa. A wafo ia fesila fai Samoa. E fesila fai o na mamalu. A fia mai le tapa au fasinga lau sisunga le mali atoa. Lou nu fua vai le loa ma lou fala fono loa. Lou tō wha manino e wha longo ai Samoa. Mamalu i tama mainga o ainga ma tama. O tama fo i mainga. Au te manatu e leo mamalu i o te fia tala noa atuai. Hallelujah. Te fia tala noa atu le mamalu le na tuai e lia. Le maunga o karaberu, mawhape ane. Iova, awina mai le afi se i muri tauranga. Le mamalu le na muri ai e saia ia e lia. E una fai mai e lia no foia oe. Ai fai mai o te le tu ua oe. O roso ai fua Iova. O te muri pea. Hallelujah. O a mai lau muringa. O e fo i fua matalanga. O e fo i fua fita uli. Le tala le ana muri pea. Na tele iai tala mawhaiti onga. Ana muri pea. Fai mai wa pasi le vai o yoltana. Au fai mai elia. E sa ia e fai mai le mete muri mai ai. Ai fai mai e sa ia. E dia whālua mai lo mamalu. Whālua mai lo mamalu. Hallelujah. E iari tangata ino ia arakana e toa lua ana wa. Ohana. Ma penina. O penina e whanau. A ohana o le pule le Iova na le whanau ai. E masani na ole ainga le lotu. E lo lotu i sailo. A le vai te mitonu alea. E fai upai penina. Ia hana i lumo le kale sia malumo tangata. Fai mele tala tuspa ia na le malingi o loi mata e le se tala. Fai mele tuspa ia na alu le atua le, na alu tina le mamalu o le atua. Na sa ili le tina le mamalu o le atua. E ka le sia nei taia. Ao le aso mana onga. Oiai. Tātou sa ili le mamalu o le atua. Pai mai le fionga le atua. Na tali mai le atua Iova i le atina lea. Au ina mai le tamo Samuelu.
Te iloa le taumalena toi o mai le mamalo le atua ia Israel. Taumalena toi o mai le mamalo le atua ia Israel wa faitau iai. Wa se asi mai le atua ia Eli. Amen. E ka le sia le atua ni taia. E le aise me vau iai tātou le mamalo le atua. Wa le na fio mai le alo le atua mamaliu tātou lo. Wa mamau anga sala. Na sailua ina le e pui ale malu. E ka le sia ke duai wa tanga i tātou le mea pa ia. Ma le mamalo le atua. Aleluia. Te leiloa ia te oe. I le asasa, ma le asasa. Pea tātou o mai tātou Sauniga. Te le selu watu li tātou tim. Ape pese li tātou tim. E la ngono le mamalo le tua. Aleluia. Glory Lord Jesus. Whawhetai li tātou tim. E loa le mamalo le atua e ala I pesenga. Te le loa ia te oe, a lou le alangona, e le mawhai e lou malosina, tali le malingi o loi mata. Ona le mamalo le atua. O le ale mea nai polokai o le mamalo le atua. O lou loto le whamangano. O lou wita le seratana I o taftafa. Mai le tala Isaia, le aso na otia le tupo usia, na oiloa le mamalo le atua. Oi le usia na e poloka, oi le mamalo le atua. Tatau na fasi oti le usia na. Langa le usia nga le usia fai upu. O le usia fai tio. Hallelujah. E lor me mane ele tala le lo fasioti le usia le. Na ilo ar te malo le mamalo le atua. Na lele mai ai le angelu, ma le malalola mai lunga fata. Wa fai mai wa fa pa ya tu nei me yo la ngutu. Wa ave se ai la wang sala. A ta lo fa ya ta. Le lo pele le mai se angelu le se malalola mai fata. Ele me malo ngau mu asa. Tu watu ya te oe ma. Ele ave se ata nga sala e mua tangut. Ha. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai mala ngelu se e rola me ngai fai. Hallelujah. Pa me o mo vai ta vita. Tu lai mai Solomona. Fa mai a moe Solomona fa mai sa vali le atali le tu langa vai o lon tamba tavita. Fa mai a moe Solomona na fa ali mai le tua ya te ya limiti. Ma fa pe mai Solomona e le se me te mana o yau te fai a moe. Ai fa mai Solomona yo vo a hui. E fo ai mai a te o poto. O te ilo ai ona wha masino lo nu. Aleluia. Whai mai le atua. Solomonai. O te evatua ia te oe ma mea te le iole mai. Nā mai le tamau a inga le o loa a toa ma le mamaru. Whai mai le tuspa ia na le eise tupu e tusa I luma ato Solomona. Matua mai o Solomona. E tu tusa ma le tangatale. Aleluia. Ma neia lo lo le mamalo le atua. Fai se fainga. Pe ona mo le mauli tina e le to yes time. This is the time. Tu oi me uma. Ave ese me vai o le olanga. O te va ai fu al fa fi tau lo les. A tu li matai lo wai.
Tuli matai le tua se ye lore mamalu le tua I lo soifua malo wola. Tate ngā lulu e ngā lue ngā le tua. Manatu e lua. Aua. Aua nei ave siel mamalu le tua. Ia te oe maa. Pai mai wasi le taua Israelu ia Filistia. Le aso mua na fasia e Filistia awa Israelu. Faafe tangata. Wa foi mai li whalaunga Israelu tonga lau api. Fai mai toia ina o Israelu. Ai se a wa fasi ai tātou e le atua I lumo Filistia. A ami ele atola au. A ami le atola au le whenga inga Iova. E au mai le tonga lau api. E la vea ina tātou ai limo Filistia. Whai mai wa ami sailot ap le atola au. Wa o mai tonga lau api e Israelu. O na alalanga lea. Wa leo te tele ia Iova. Whai mai le tuspa ia. Na matua au le lauelele. Ta lili le lauelele le langa o Israelu. Whai mai le ngalangona e Filistia. Le alalanga o Israelu. Na fefe Israelu. Whai mai ala tau tala. Ta alofa ia te tatou. Wa o mai le atua o Israelu. I le tongala wapi. Le atua ia na latou fasia I kupito le vau. O ai se ala vea I mai ia te tatou ai le limo le atua le. Aleluia. Whai mai na toe foi toe a mata le tau le asolo na lua. Fasia Filistia. Taulu se fulu awa Israelu tangata. Feoti. A maritus pa ia na sola Israelu I lumo Filistia. A sauli tangata. Beniamina. E momo e mai o e alu sailo. E taui stoi no eli. A olaendo fo nofo matapua ali tau. Whai mai le tala ala tangata le. Eli na o sau ma le taua. Wa sola Israelu lumo Filistia. Wa feoti fo ia ufana we te olua. O fenem fineso. Wa ave sea fo ile atola awale atua. Pa ua e amaritoi ina lufoa. O eli maliu. Sa yeile afafine le lona atali. E yeilo na tolua. Wa lata ona whanau. Tolua fineso. Whai mei nana whaalongo le tina le wa ve ese la tola awale atua. O le mea na tu waito tuli e ia. Whanau e alantana. Whai ngore tamalea. Ya ki tapoti. Amatanga le talalea na whanau le tamo o Samuelu. I le mamalu le atua. Ai whanau le whafine lea. Wa ve ese le mamalu le atua. Ai ngō le atua nei taia. Le se teimi tātou te whata malai. Awane ia vesea le mamalo le atua. I lo soifua malo uala. Le upule le atua nei taia. Tātou tatalo. Tu mawati ate o ele vi inga le osana le aleluia. Whawhetai le atua I lo mafuta mai. Wai ule ngalu e ngale tangata. Tu inatu le manolo wanganga pa ia. Se yo o loto mafina ngalo. Le manolo upu. Fa malo sia I matau. I o matau ngalu lue I lo mamalu. Ona o Yesu. Amen. Tu inatu le nawa. Apa mai so pati mo na fiongo pa ia le tuan ni taia. Hallelujah. Na tamai nei ngo falongo longo ai se semina sa fai. Ole maulunga ia ole matua ia ole fa fenginga ole fai au sa fai ole semina.
Ai tō tele tangata whai pisingisi sa la tō wharongolongo ai. Ai tū tangata ta mai ai pito I luma mai langa whisili. Au sunga le, a whenginga. Tangata umai e alala mai. Tangata popoto, tangata mauoloa, tangata lolotu I la tau wata li tonunga. O lau whisili la iawe. E o uma tangata ngi le langi. This man asked a question to a senior pastor that was holding a seminar, and he says, around me are people of faith, different faiths. They all believe in different faiths. They believe wholeheartedly. They serve their faith wholeheartedly. They've been blessed. They're very rich. And they do everything from the bottom of their hearts. And the pastor said, heaven is a place of God. O le langi. O le nofuanga o le tua. Ma ngaia le talitonunga ese ese. Ma ngaia le wha maoni talitonunga ese ese. A kasi ale ala e ke ulu whale ai le langi. Mai la fionga le tua. O au nei o le ala. Nga o le suafa lavo Yesu. Te ulu whale ai le ola e whawau. Mai la fionga le tua le tai au. Siaki ange me te moa I le mamalu o le atua. Ai toi tanga I tonu a le whai upu le santa tu whai tauina. Maanga ia ole. O mainga lana au na le tai au, whai launga. O le fionga pa ia le atua. Ai whamai whai upu ngā le santa tu whai tauina. Lua sumaltasi, ua feta lai mai ova. Whauta I le me latala tāne I a teo. E te tū ai lunga o le papa. Me momoa. Ia sao me ke kuai. E le ai se isi papa e sili aku. There's no other rock that replaces the rock. Kako rock lea. Kama sa mo vo le pi. Sa malosi ya. Ai koe vai nge anga. O makua. O makanga ngumi anga pe au. Ilungo kau au. Ai sea. E whai ifa sui le malosi. Au le rock lea. Mai le tō ia mose. In order for you to see my glory, you need to stand on the rock. E tū ilunga o le papa. Mai le o le tua. E ui ane lo mamalu. O te tuuina oi le mawai vai o le papa. Ke longa le whali uinga tangata tusi. Tala le mele le mawai vai le o le papa. O le ngaluenga le langa I le mawai vai Yesu. A le mawai vai le. Vatatau le toto Yesu na malingi mo oe ma. A fia mai le mamalu o le tua. Nga sila fia le. O oe ma o le tangata. Wa sauina I le mawai vai lea. Po le mamalu lea. Po le toto lea. Wa rainga moa oe ma o lewa noa. Tate sila ai matawa vai. E le mamalu o le tua soifua. Mai le whaiwhi au. Ma ngai ai o rofa maongi. Ma ngai ai o le tele o meo lo I ate oi. Ai a se le papanga ke kuai. Ke rei loa le mamalu o le tua. Amene. A se le mea ngai ke muli ai. A se manatu ngai ke whai ai. A se mea uma ngai ke te tala no ai. Ke rei loa le mamalu o le tua. Ngā le tasi lava. There is only one rock. Ngā le tasi ale papa tātou te tūai. Tātou te loa le mamalu lea. Ngā Yesu ke risolo tātou li imal tātou whaola. Ia. Sia kilo sa walinga nei tai au amene o le upo e wha manatu I a te oe. E ranga fio mai le tua I longa mamalu. O lono whina ngalo. Ia tātou tutu malosi ma mamalu. Pasi mai oia. Tau te wa ai lono mamalu. Ma ngai ia le tala le ka male o Samuelu. Tangil tina I le tua. Ai mai e le tua. E te minga. Tula I me whawhitau li tono o mātou a inga. Ma I la whine. Ie le nganga ngai mea. Saungi whangaulea te li. Whakua kolung masinga le ma I la whine. Le se ka mai le o ye se ika I le mea. A tupu se whalaulawa whapeloa whawhine. Whaalonga kunga woru ngāra lolo ka manatu ma. Ai sa whail mātou whitwhiringa. Ma o maltina man whanau.
Amato mai e ke lo le mengo umana tua ngara I feelinga la. O le tala le ahana. Ngawo amulu ye ile tua. Alang fa mangui. La ngatuli vai le tinama wala au ile tua. O foi natu. Le tama mo e malovi inga. Kai mi ronga tonu fa fitauli. O le tau tino tono matu ai ngo ka fia ai her mamalu le tua. A ola ke mi rawa ika ka ko ka mai se me fa pe a. Fainga ka yanga e ku mamalu le tua. Ai ki ngara mafatia. Fa fitai nga mai le tua. Matu loto matu to tuli lo nga tono se tingu. Ai o fola te li ile tua molona vi inga. Ke ngo fala mo kilo si akari. E o mel ke mingi. E le isu ia al mamalu le tua. E le isu ia al famaoni le tua. Ai sea. Tu mo mua I lungo le papa. A o mai fa fitauli a o mai me. Lu tau elo savelinga. Make sure you're standing on the rock. Pelo upol tu silenta tu fai tau inai. On ma vai vaenga. O ni ngalo ia te oe. Nga wata pena e le tua. Pasi mai longa malu I te longa malu. Mai le tu le mawe vai o le papa. O le toto nga o Yesu Kiristo le nga ka penga ai. O e mao. Mo ona manuia o umona saunia. E le whaia I se poko o skangaka. E le whaia I niona manatu. E le whaia I lona talitonu se talitonunga se ai whaia I ku lunga o le papakas. Le la tatu saunia wha manatu ni taia. La sama na ongolo ia te oe. La usu mai statu pesenga faile se te talo mo mana ongolo ni taia. O tatu sauni atu mar sauni ngon whamantu. A o mana tua fo ile taia o le whanau le tatu la ima. Shea le fionga le tua. Well done. Be a missionary of today. Tomorrow may never come. A wacha whatari, a wangi kako whapea, tatu aluma whanau missionary taia o lei. Make it today. Well done. So mal tato pese a uma sauni se talo. Vala wina full tato ofenga luanga ni tai am te kono mal tato sauni ngon famantu. La tatu talo, puno mai lo wao. Whafte atu le tua I lau fionga pa ia sa mātou whalmulongo ai nei tai au. E moni au o wae mātou te manao mia lo mamalu le mātou savalinga. Mātou te manao mia langa wai atu o mātou loto ma mātou manatu I lau lava whina ngalu. E whamanatu ia te mātou le nei tai au e au ina mātou tu le papa. A mātou wawa iatu I lau mamalu le tu o le mātou tamai. Le eise isti papa siri atu. Now Yesu Kiristo le mātua li'i ma lo mātua whaola o na e pasia. Lo iai le vao le papa wa umona saunia e pe o le toto o le loa lo pele e to tasi le mātua li'i ma lo mātua whaola. Leo sau wina I o mātua tangata. Whawhitai o mātua moa I le avanoa I le whaola tanga pe o umona saunia. Tofu mātua ma mana onga tai to tasi le nei tai au.
Mātou whanongolongo I lau whionga o e whetalai whaaftai atu le tua I lau upu. E whamanatu e mawhai ona mātou maua lo ma malu le tua. Mātou sai atu I ate o e whaaftai au whamurianga I lau whanau. So se mana onga nei tai ao, talo le tua whamolmole whawheiloai. E lau whamalolonga, whamalosi, whauu, whamanuia le tua. So se mana onga. Whaaftai le tua o oe lo whamaoni. E te le tu la fo ina I o mātou tangata. Whamanuia fo I lau o ona. Nā vea māla vaa lo whenangalo le nei tai ao. Whaalau tele lau upu I o mātou loto o le mana loa nganga pa ia. Fo I le vi inga ia te oe o na lo sua whapele Yesu. Amene, amene. Ea tātou sauni mo le sauningon whamantunga le nei tai ao. Mo le vi ia le li. Glory to God. Hallelujah. Mai upula apostolo Paulo o au foi. Na o moa mai le li le mea no tu na atu ai ia te utou. O lea lava po na whalataina ai le li o Yesu. Na ia tango ai la reto. O ia whaftai ma tofi tofi ai lea. Vi ia le ri. O la tātou te talo. Te mai whaftai atu. Mātou sauni te lia le whatu solo tino Yesu Kirisoi. Whamal mole whapa ia I la reto I le nei tai au. Whaftai le tua, I le tongiola ua uma na e Sauniga. Whaftai I le whamalolonga mana, e ato atoa mō mātou tangata. Whapa ia I le nei tai au. Tai nane fo I o le whatu solo toto Yesu Kirisoi. Le ipo la mātou talia I le nei tai au, whamal mole whapa ia. E hala I lo swafa Yesu. Amen. Uma ona whaia le whaaftai. Mai wa tango Yesu I la reto. O ia tofi malana whetalenga. I o tautalia le whatu soro tino. E whaia ma whaamantunga I atea. Tai nane fo I le ipo le whenga inga fo I lona toto. Lana whetalenga. I o tautalia. Whatu soro toto. Ia so uma tau te whino ai. Praise the Lord. Panga ia ore. Mone maua whionga le tua tātou te talia. Me whamanatu I lona maliu. Me whamanatu I lona toe whio mai. O lona fo te talo ai. Iau Kristiano le lalulangi. Whaatele tali lea. Aso fifia. Le toe whio mai o le dato ali whaola. E la vea I lana whanau. Al ni tai au sauni talia I lo whatuatua ma lo tali tonu iai. Tufa ina atu. Whamal mo le ta office e tātou talia whatas. Whamnuia le tua ni tai au.
Olo joy tato reto malawaina nei tai au. Mai whalua atu. Se solo e manatua nei tai au. E voi so mana onga sa wawe le atua. Tai le li o tatu to wheloa i male. Te lenga ia mangele male. Tausi. Fia male. Nisi o fo no fo alo no fo malanga atu. Molto teimi o tina. To sea wala wina. Hallelujah. Tai le fa mai se le nganga pa ia o le tua. Ma tua foi lau talo nei tai ao, le faltua ia fai tili. Man tua au tau le sunga le whawhenga ngai a wha, sa tau tātou ma futarata mai nei a. Panga leo, liu le sunga le whawhenga inga, nafil tai ao. Man tua le faltua ia fai tili ma nofu alo, a mese le pa ia ma maru le ka le sia. Tātou matanga ruanga fo i Samoa, au auna le tua tu lai mai o io le tai si ei. Tai nane fo il faltua o le sunga to ina ya ta ei tie. Ma liu fo il vaso o ma vai. Toa ngal wenga le tua. Tu i le tua o tatu maronga. Ia ma so se tasi lava o misi nei tai au. Tu fo i Daniel matile ro iai Wellington ni so mafutanga nei tai au. Conference in the weekend, ya staimi le tamai to te liu mai. Ni se o tatu wainga tatu te leo mafuta. Ya, ma tua i lau talo. Ma tua ful tatu matanga luenga. Hamal mole, ya vaenga uma ma tua taitai. Ha malolonga mana le tua. Ya, ma tua ful iso ma tua wainga i Samoa. Si le fia inisi to ino fau mui liunga. Sa mawai atu maltina maliu el faltua ya valotu to sango mawai ya nafi foi taratua de po maliu ele sunga ya faumoi ya antua foi no fualo le mana o lau talo sanga e o atuai le mamalu pe o tatu falo mo ele nei tai au mantua le stangata o ngā lala mantua foi pese tama kiso pestao le ni so sunga ya fau mui so ya lata fo ilonga ia so onga ile sunga le to ina ma ya la ya mse si o tato ele effect te mi fa penei a to no nga misi atu se isi fo ya close ya te o to se ya mana tu ila talo nei tai le nganga pa ia o le tuanga ke fa ma fa mai se ya te tato ele ya se si suru fanga tato suru fa mai le tu ya mos make sure you stand on the rock. E mauti noa te tūlunga al papa. Anga o aturo mamalu ke mga o yala vea i oe. Make sure you're on the rock this morning. Antatu sauni talia. Sauni le vatu sau whaaftai lo tu al nei tai ao. The youth that spoke this morning. Well done. I thank the Lord for opening your hearts and the Lord for using you to be missionaries of today in His name. Yesterday is gone, today is a new day. I hear about your parents saying that when you were young, some of you couldn't speak, couldn't share anything. I could not believe that this morning when I was listening. Because God has given you speech, has given you the tongue to speak, to share the word. That's what we're all about. That's the will of God. Not only for you and I to be born again, standing on the rock, but to pass that blessing on to somebody else that requires salvation. They are hungry for God. Mana o mia alfa nga ina o tatou mo lesia nga ngolo nga la. Amon uia le tua o le tatou talia le tai au le swafa o le tua le tama le tua le alo le tua le nganga pa ia. Tatou talia.
Awa walawa nei whai titia lo vi inga lo mātou tamai. Manuia I lau whanau ila nei tai au. Manuia I ainga tai totas. Manuia I ta mā le tai tai no ainga ulo ainga tai tai o mātou ainga. Tusa malau lava whinangalo e bei o oi kariso le ulo le kālesia. Manuia I nei tina o lo vea mawhau fautua. Au pengaina le mana o lo fio. Unga mai loa nganga pa ia. Mātou te tu whatasi ai moro lava whirangalo. A tina inga o mātou ainga tu samaro lava whirangalo. A penafu e mātou wano mawhanau tama mtaina te ravo. Whao pengaina lo mana le tuaro mātou tama. Na walo lava whirangalo ma le whaonga ina o lātou ola te ravo. Moro lava vi inga whamanuia e mātou whanau iti. Whaftai loa lofa ma lo wanga le lei. Whamle mole. Pa ia I taulanga ra mātou au ina le tai au. Pa ia sfurua I le tua. Whaftai ngaluenga ala tupe mātou maua mātou te au auna I pe laua fiu. O le vi inga e fo iatu I ate o e lo swafo Yesu. Amene, amene. Ia le li. Tua lala mai lalo. Whaftai. Tuna tulti mo se. Pese whai uina I lato maftanga le tai au. Sopo ile lo loto le vai, o te le ilo fia.
Pati le tua. Pati atu le tua imita ya. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen.